Así suena el Día de Muertos. Suena a campanas que despiertan almas, a murmullos que regresan desde el más allá. Suena a risas de familia, a pan recién horneado, a canciones que viajan en la noche, como si cada nota fuera un recuerdo. En cada rincón hay música, de mariachi, de tambora, de viento. Cada acorde es un puente, entre los que estamos y los que ya partieron. Así suena el Día de Muertos. A amor que no termina, a recuerdos que nunca mueren. Escucha. Porque los muertos también hablan, cuando el corazón sabe recordar.